hini babu. Jotono lamsogo hini. Chini YouTube channel o hini baba. Do. Do hini babu. Do, do, do. Jaga bumung bwsarok pai tongo, hwnkhe bini baba khe mui song tongo haisingo. Mui song swnamya, ahai akhe bazar o simi se khai se tak sari hwnwi. Mui tongo. Khama bai, wngkha khama bai, kaka mui songjak bwswk thoka ba tari. Uff. Ase ang kebono se thogo thogo hwnwi bo chai phunukmaliya khe bo tai tang kha ba. Ang le chwrai gwnang bwla ha. Hinkhe tabuk hinkhe bono kisa rogori tonkha, bo himbo hinkhe bini bua kha se. Doni bua da se hini gana baba. Mari khai phunuk phunuk phunuk. Ano ador khe gani babu ador. Tani ang khaimung bo khaimung khe kistiya sapi kha phunuk kha khe chama rok phano thok thok wng thangmaliya norokno. Hwnkhe ani time kwrwini bagwi hwnkhe tabuk chwng srapsa time ani ekhe rok olai tisaka ani babuni bagwi. Jotono subscribe khaibaidi, share khaibaidi, like khaibaidi, comment khaidi ani babuni bagwi. Na babu, hini ba? Ha? Ani khele baba? Comment di. Jotono no tata ridi, tata ridi baba. Jotono tata hini, tata hini baba. Tata hini babu. Tata. Siyal bwtwi khe nahang tong baba. Omo khe chwng chwng. Nga mandar khai bwtwi khe pung. Tik tik tik. Tik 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 khe pungo. O, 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 o. O. Takhu khe bwtwi khe pung baba. U, u hwnda. Ani baba khe mano. Hingke norok no lamsogo o koijak o ani video no nugwi tongkha tei sesma satiro subscribe khaidi, share khaidi, ani to 1K kaya khorang daily video bari mani bagwi. Hingke aswkno hambai norok ano chubachu bagwi. Tabuk khai noni bwthai khak tongwi hi ang wngkha o. Kusu 11ta 12ta rok wng tongkha na, gori bo nai bujak liya, iko watwi pini pini. Iko nai sai mano watwi pini pini kwlai tongo, watwi kisa bipiring bipiring. Hinkhe noni bwthai to kaham hinwi sao joto borok no bwsakni bagwi, chini health ni bagwi gas rok hambo hinwi sao bwtwi abono chomwi nwngkha. Hinkhe ang YouTube o kaisa nai naikha, borok hinkhe noni bwlai rokno sumsi green tea khai nwngo, hinkhe ang kisa phwrang narwkna hinwi tongo noni bwlaino green tea khaina bagwi, norokno jotono phunukha nai tongdi. Tabuk khai ang khochai, khocha kwtal kisa bolong bwlai tongwi ma khocha. Hinkhe bwswk mankha abo phunuk anw. Masing khe jabra thwng tang mala khe iko mankha, aswk chaita mankha iko. Chaita wngkha bwla ang. Iko buphang kaisa gon tei se aswk se bwlai aro bosok mang bwlai thango abo tang bedek saharya sidu sini mono ni wngko bosok da khagwi nahari abo ulo khe mas mahan lai lak je talo torkha hwnkhe. Mahanya hwnkhe ebri wa kolokma rok se manjak kha wngnai nogo thangna kwiko. Hapkha tabuk khe ready khainai ang dana bagwi boyam rogo. Nai tongdi. Ang kitchen o no hapkha. Haino lai ta khe nogo tubukha, bwsak se motok thai, kisa jabra bwlai yamani bagwi, tabuk khe ang nogo phunuk swnam nai tongdi. Ani noni bwsai, eko chini noni bwthai bwswk wngkha. Ang chai khe tubukha suka ang. Suya manwi, eko. Omo noni bwthai. Obo rang suya koni boyungo dawi, oko khainai ta twi riwi, twi dari tonna na? Ha? O, twi ri tonna ne pang sai chumi. Bono simi no rawi dano ne. Kata kata khe. Hingke olo bini satino bwtwi phaiwi abono nungna nangkho. Hingke se kaham wngkho. Aboni bagwi ang pura chai khe. Tei se tong bubar bo aswk bango. O tabuk simi mai tang. Mai boroni jorani hoite se muni kwrai tongkha chwng khe khe buphango thaijak rawi se bwchwlwi khai tongo chara bo khai tongmo. Iko ta khe ang obono khlai sinai, norok nai tongdi. Tei bwtwi bwswk jora twi kha, obo twi kwrwi khe daui ang norokno bwtwi kha phuru tei nwng phunuknani nai tongdi. Baksa borok nukya wng tong khna noni, kebo ang se nukya agi o. Nukha tam bwthai se hin tongo ang ayang ko Hyderabad o thang phuru nukha, hwnkhe nukha tam bwthai hin tongo saimanya, ta khe ani nogo tongo nukha. Chini oro motamuti phuru tongo, jora twi hwnkhe tongo jotono. No nai tonglaidi. Hwnkhe puilani simi paithak jora nai tongdi, skip ta khaidi video no, hwnkhe se nuknai. Tabuk khe ang pura ready khlaikha nina bagwi. Eko oro danai. Eko omo khai eko plaster ba khlaikha. Jodi eko tam khe omo, o bainai jat sisi ni hinwi jakha mung. Ar o tio bo wngano, wngano hinwi ang asa khaio oro dana hinwi tubuo. Hinkhe ang danai do. Bokong. Ma bwchwlwi kwrakmani moda rakhokma. Rakhok se maya bwle. Kangrok hai se bwchwlwi gwnang bisingo. Kere kere. Ma bwchwlwi mang se mo kunu bahan kwrwi moni. Edi khe no dai rinai po. Edi khe, edi khe biyai. Edi khe khe no. Wng, wng phuta. Adi khe no. Bwtwi yok khlai phek to bini satwi no. Bini ma e. Ekta dakha do. Omo kisa kwchak omo kheno. Bini bwchwlwi bwtwi tong no phunuk bai na. Ma birat wng tong bwchwlwi kosom kosom khai ko. Bwchwlwi kwbangma. Bwtwi khe khe dai mangkha ta. Sabo ba, ang toka. Ang bwsa, bwsa kha ta khai. Ang bagwi no ang video khaijak tongo, thui tongo se khe. Sisa chakwa. Hingke. Hingke. Ma langta de. Bos bisi doi khe mo bana bai bini kwkwi ya. Borok mang hingke. Bo khe sotongnai ta. Thok bo thubri rigai mon kisa. Ma. Tamo sa babu thula thula baba. Thubri. Kapsa baba. Takai ba. Niri kama kap to. Na theng sukka do. Pa. Yang sila tulung ti. Thubri asni kare. Tam bini bata kai tu buya bono ro. Iko bai ni khe hala. Ini waisa thubri baba. Riga, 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 kap toka. Bo thubri tong ya. Bo khe tini sajna hani ko. Bwsla khe mama. Oi.